Saluton al ciu, mia nomo estas Enrico, mi estas originale el Mexico, sed nun tempe mi loĝas en Usono. Nun tempe mi estas computil ingegnerart studento ĉe la Universitato Uto Dallaso. Mi eklernis Esperanton antaŭ pli malpli 7 jaroj eble, kiam mi unue interesiĝis pri ĝi. Per la lingvo mi konatiĝis kun multaj homoj, kompreneble multaj amikoj. Mi che mio patro non può musigi e ci provi traduci libro, no, ne ufficiale, comprenibile. Mi verkis articolon por la revuo La Ondo de Esperanto pri la kvindeka dat reveno de la fondigio de Nask, che mi fakte ce estis en 2019 kaj 2018, kaj mi fakte ce estus de nove ci somere, kiel train instruisto por la mezlivela kurso, kaj mi ankaŭ helpis pri la printempa pretiga curso de Nask, kiu okazas dum unu monato ĉiun jaron, kaj mi faris tion jam dufoje. Se mi estus elektita, mi provus simple disvastigi Esperanton kiel eble plej multe, ĉu per oficialaj rimedoj, ĉu persone, ĉu rete, kaj tiel plu. Do simple esti candidato estas grava honoro, do se mi estus elektita, mi farus kion ajn mi devus por pligrandigi Esperanton, ĉu ne? Do, jen mi, kaj dankon!